Imwenyuro TV. We got you covered. Oya, reka pesi, je nyumvira ubusungura wawe uriko uravuga ukadirimba nkakumviriza nkihorera. We nyambo, utabona ivyo ndimo. No pepera rero pepera. Urumva umutambo umutumba. Ahubwo genda uzane ifu, pesi. Yeza nifu. Eh, genda uzane ifu wowe ushikabiza, genda hariya kwa Miburu ugura ifu sha, kandi ugura ikiro, ugura inusu. Irobo nawe irobo. Eh, sawa, nyaruka, umviriza we, nyaruka kandi umuhari agupimire neza. Oya, je napime vrema. Ariko nawe usanga amazi yabize. Pepera mu cyane kuko wagiye. Nyarutsa. Je nangorane. Eh? Ini nusu kura dorai kweli. Oya, oya. Je vrema yanitse, yanitse. Ah, nyaruka iyo vuba. Ona oya, nakuvuga ibintu yanitse, yanitse. Oh, iyi irakwiye. Yari nusu. Eh. Je njakwa ndakora. Reka n'inzara kweli. We cumba rero. Sha, nanjye ndagucumba kwishavu nifite. Kandi kunguti kunguti wo mufukuro. Shaka we. Peti, ubu ntabwo twohereza moto, none nkamwe bushaye wewe wumva uca ubigenda aca uko umuntu yarahinutse. Iyi nzara nesitomesha ibyo kurya. Waba ubu unashiramo n'igisebe uguma wasamura ibyo wasamura. Wowe budasha. Oya, reka ndagucumbe neza peti, no ihangane. Baseka numva yasigatowe. Peti, kandi jewe ndiko ndakora ibintu bureka kutura. Oya, reka. Kuko azana ibintu by'imiyayuko ngaha toka neza ibyo birato. Irindira. Yereke kuno bacumba wangu wangu wawe. Bacumbise niko kubona kubona ni gato. Yatari. Ugira ubugwemo. Inzara esitoma yakere ibyo kurya none byabutse. Muga wahora kungaraye ngaho onye atana amasahani urazana. Eh? Atana amasahani. Burya. Reka sonye yayo. To. Abasana mi. Wewe kabyonzi. Nyarukana izo sahani bana. Ah, ski. Sanje. Kandi uzanye na wa munzani. Yego ndadawuzana. Je daje. Ah, wamuzita uba. Nabikira kwa munzani. Shira izo sahani. Ndasaba mu ndawingagiye. Zana uwo munzani bana, shira ngaho. Uya wantu kuya kugira. Wewe hajya wewe watangaga. Shira kutsiko. Iro. Regira neza, regira neza. Ati nta bintu byo kwasama. Inzara iriho makino irarenze. Kamanza ndabe uruntu. Baza kuraba uruntu wazanye ibinogo. Wayibonye? Nayibonye. Wewe warize. Jewe. Somera hajya ubona ari ibiro, ico gisahani cayibona gipima ibiro bingana. Iki gipima imba ari ibiro. Ikiro n'inusu. Ikiro n'inusu. Wayibonye? Nayibonye. Eh, wihere. Pima rero pima. Naho sinize cyangwa niba. Ne. Urusahani rupima ikiro n'inusu. N'inusu kiba ikiro. Rindira. N'inusu. Ubibaye ibiro 3. Eh! Tora ubwiwawe. Eh! Haka. Ah, oya. Shira ngaha. Nayibonye. Ubona isahani iwanje ipima Ipima irobo. Irobo. Eh, Aho rero bica byitaho ko bica biba ibiro inusu. Kiba inusu. Nunyiba, nasiniza sinunyiba. None je ndiko ndakora. Ko Kandi wibuke ko ari je naracumbye nonera amajambo. Eh, none sinange kubona je ubuso. Eh, nuza ko Tora tora basi. Ako kuza gusa. Aka. Aka mbona. None si tonga imwe yo kubanguka. We nawe. Oh. Shaka umunzane shirako. Unubona ndagusumba. Eh. Muyaga. Kabyonzi twubahane shaka byonzi. Je n'uburambuka aha cyose nogitakara. Oya, reka. Nyene nogitaka. Uremera ubwo cyangwa nabwo wemera. Sha. Oya. Oya, barera kutabwemera. None genda uzasahani. Kaza sahani bana. Ah. Ugumiza. Genda uzane sahani. Ndamubona. Urira ngaha. Ndamubona. Ah, okay. Ariko oya nizina gima. Wowe wabeshye nizina gima. Eh, Shira ngaha kuka usahani ngaha. Sose wowe wakarabiye. Yeho. Aya Aya arashushe bana, reka ntushe. Ah, kora ngaho. Kora mu Oya ni mabi. Harya wewe mu buzima ntuzoza urafyina peti. Urabona we twaragenda, turagenda turazunguruka ubunini bwose, uramaze kurya Imakamba. Oya. Ariko rero namanota. Imakamba niho iwabo wo mu mbari aha ngo ngwi mwasoma nk'ijipo ngaho. Umuntu aba ari bugaye batowe bakunze rero. Santere y'ubugari. Urabona ituntu hariho ukuntu twifotoza hariya mu buzima, we naba nakubariye Kigali. Assalamu alaikum. Mwe n'Abarundi n'ababuzi hariya hose, kumbe muri hino sinzi uko numvise ati ngwimwenyura. Ah, twamwitwara Nukuri we. rero, burya rero burya musi waciye utahutira Ujya mu urazi ivyakurikiye. Naje nkaravye wawe. Bro, wewe wona oyo. Bro, urazi ndakubariye. Ni nyama y'akabenzi uno musi. Wewe waramara kweli. Guhanura. Eh? Uriya we. Cyane mushatse kumwoga mwe namwe. N'iminzani mwasa. Aho umwe wewe. Wabuze irobo, umwe wese ni robo. Urabona ko twakwemera ko kwa mucaca cyo kurya akabenzi. Turazi ko bameze inyuma mu kajya. Amwashatse gusa. Aya bro, wihangane bro. Shimunkonesero. Wowe umugenzi mugara. Urazi ibindi uko duhora tukure ku kanya. None twemere kuva Baba mwaca muteka inyama y'akabenzi rero kugira ngo. None twe ko turi Afrika. We penzi. Gihugu kagiye kuburira mu nzu. Hanyuma abantu ahajya mu buzima umuhinga hingurwa n'umuntu. Yes, we. Ari mugenzi. Bagiye kuburira mu nzu. Rero twasubiye wagira mu shop. Urabona so. Ntabyemera. Urazi amakuru aha ni mu muji, kandi Eric yakubwira muyaga yakubesha isingurube. Oya, nibiki ndagutori ibiki? Reka ndakubise gaciye cyangwa urushaka gusayira jewe. We rero turasubira mu genge, gashi nabyemwe, urazi ko mu genge.